Babae ni tinapagtipo ng puwersa, ti Policia and Traffic Enforcers, sinorsorda di sumagmo na kalsada kasi ti Makin Street. Kita road shoulder. Ito di rason no apay ka flag itikal kalsada tayo. Maglugi nagdakal daw ako awan iti makita mi nga nakapark iti road shoulder. Kapitulasyon ken Partero Street iti Bangked Abra para iti road clearing operations ti bigat. Amin nga motor ito'y bangketa ikatanyo amin na display ikatanyo. Dahil ket kalpasan, timo nga parang dilaw ni Congressman J.B. Bernos, tinairot at aray ti trapiko di sentro ti Ili, gubway ti roadside parking, ken kinawan ti disiplina, di so magmamano motorista. Nabagaan ti establishmento, ken napawilan ti motorista ngagparada iti igi ti kalsada, ang makalapit ti panagna ti umili, ken mangituntunda ti trapiko. Katanyo na ito'y sasawasa ito'y. Dahil may isang rason, nawapay nga agbutang piman na traffic personnel tayo, ta ado di kung kunada nga abogado nga naman ay pasati kin abogado na. Okay po sa sir. Nasirisirip ng miti batas ko naman langan. Tibangked kita daan ti 33 traffic enforcers. Upat ti robing wano ritag sorsor ka iti kalsada, idinto aday ti designated posting area di duma. Tayo nga posting, napimano kami to yun, dapat maintainer nyo dinobrami. Nawatan nyo. Tapno na pinpitas malang madalanan iti kalsada, madalanan ti tao ti shoulder tayo. Iti baet a kurang ti persada, in pasingkeda ti panangaramid amin nakabelanda. Agtultuloy met ti koordinasyon da iti polisya tapno ipatungpal iti traffic ordinances, matiliw da iti rason ti road obstruction, kan mawayan iti sidewalk. Pinasingkeda met ti polisya ti panakapapiksapay ti implementasyon ti linteg. All violators will be apprehended and we will not be very considerate this time. Tapno santay matan dito traffic congestion uno traffic problem tayo dito iliti Bangked. Lalo ta naikan kayo matan ti naanay nga oras ken panahon tapno adalan tayo no anya ti mabalintay nga papanan no ti business transaction tayo ket palengke amo tayo matan nga ti dapat nga pantayo pag parkingan no pagurayan ket iji banger iji farmers. Amo tayo matlaang, tag-eskwela matlaang nga hantay nga mabaling aghasard ijay uno lalo ti parte ti Makinlay nga haang nga mabaling loading ata ko adamat na designate matlaangan nga mabalinda nga pag drop and goan dito ayan ti party kalsada nga mapantibeloy dito nga kalsada ti mabalinda nga pag drop and goan kasi matlang ti dadto mga eskwela dito'y tiyempong naited ket amutay matan siguro dagiti kakadwak nga taga Bangked nga adda mabalintay nga mapanpagpaigidan no adda kahit yung panurayan kung business transaction ti may isang lugar. Patyan ti kong JB ang napatig ti koordinasyon ti Policia and Traffic Enforcers para iti panakornos ti taray ti trapiko. I'll be in a meeting with the Philippine National Police assistiran da i-assist da digitoy traffic enforcers ti Bangked. And I will ask the Mayor of Bangked to add more personnel di traffic bureau ti Bangked. Tapno simpaan da di. Kabayatan na, bigbigan met ti umili ti may patpatong pala road clearing operations. Na pintas unay tapta iti naywayat nga ornos ta iti kas makitak tapta tatata nga maiti Bangked. Napintas una yun, ta amin nga hamo nga makitan kat makita mon sir. Sapay ko matag na nayon nga kastoy sir, ti talnakan sayaat na. Ta pagimbagan tayo amin nga umili ka dito'y probinsya ti Abra. Namnamaindang inaldaw ang may kantetensyon ti parikotan na irot at aray ti trapiko, babayang ka diti road clearing operations, ken kang runaan na panagari ti disiplina, iti tunggal maysa. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.